Volta, Belé. Rauno Jurte, Jurte, Rauno Jurte. Dobri Rauno, Rauno Jurte. Lugupeetud võistlejad, tuletame teie meelde, et kui te lähete ujuma, siis reeglites on kirjas, et salkapöörded on keelatud, seina tuleb siis vastast kaldal puudutada käega. Nii et salkapöörded on keelatud, ujumismüts on kohustuslik. Õlg peab olema vees stardi hetkel ja finisseerides tuleb siis kätega seina puudutada. Käega puudutate kätt, siis läheb aeg kinni, ühe käega, sellest piisab täiesti, aga käsi peab puutuma seina.